Al-Fatihah. الأخبار، فما ورد في فضيلة الخوف خارج عن الحصر، وناهيك دلالة على فضيلته جمع الله تعالى للخائفين الهدى والرحمة والعلم والرضوان. Adapun kenyataan keistimewaan sifat yang wajib di dalam hati kita, yaitu khauf. Khauf itu takut kepada Allah, hukumnya wajib, hendaknya dalam hati, dan fardunya fardu ain. Fardu ain di dalam hati itu takut kepada Allah itu fardu ain. Mulai balig berakal ada sudah itu, kada boleh kadada. Mengaji, mulai balig mengaji, khauf itu apa artinya? Supaya sesudah tahu lalu diandak di hati. Mulai balig, bebinian mulai haid, lalakian mulai bamimpi, mulai itu sudah wajib di hatinya baandak khauf tadi. Lamun sudah nang umur 50 hanyar maandak khauf tadi, berapa dosa kita tahunnya? Berapa tahun dosa kita tadi? Nah, itu. Nah, dosa-dosa itulah nang lalu dikiparatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan macam-macam kiparat. Di antaranya hammun, ghammun, huznun, sakitun, hinaun, susahun. Macam-macam itu tadi adalah karena dosa kita banyak banar. Nang mestinya mulai balig sudah ada barang itu, kenapa jadi hanyar sudah tuha hanyar ada? Seluruhnya sifat-sifat nang wajib di hati, mulai balig itulah wajib mengajinya. Mulai wajib itu wajib memakai, mengamalkannya. Bukan hanya mengajinya aja, lawan pakainya. Nang fardu-fardu ain itu tadi. Jangan dianggap fardu ain itu cuma sumbahyang, puasa, bajakat, ngitu aja. Kada. Ridho fardu ain, sabar fardu ain, syukur fardu ain, tawadu fardu ain, husnudzan fardu ain, hilim fardu ain, khauf fardu ain, roja fardu ain. Banyak nang fardu-fardu ain di dalam hati itu. Mulai balig dikajinya. Mun kita mengaji, asalnya mengaji ilmu zahir ja, nahu, saraf, balaghah sampai tamat, kemudian masalah nang ini balum takaji lagi, imbah sudah tamat hanyar, apalagi sudah jadi guru lawas hanyar mengaji masalah kewajiban hati ini, nah, berapa dosa kita? Lalu dosa itu nang dikiparatakan urang supaya kita barasih. Nang dibarasihi ini banyak banar, nang musti dibarasihi urang banyak. Malahan jangan mengaji nang fardu kifayah dulu, selama fardu ain balum dipakai seluruhnya. Nang fardu ain dikaji seluruhnya, dipakai seluruhnya, hanyar babu fardu kifayah nang dikaji. Apalagi nang kada fardu kifayah. Lamun fak-fak ilmu, fan-fan pelajaran itu nang fardu kifayah didahulukan, apalagi nang kada fardu kifayah didahulukan, nang fardu ain kada tapi diherani, di sinilah tertipunya. Di sinilah gurur. Kita buka kitab Asnaful Mughtarrin, karangan Sayyidi Abdul Wahab Asy-Sya'rani atau karangan Imam Ghazali. Asnaful Mughtarrin Imam Ghazali, Tanbihul Mughtarrin Abdul Wahab Sya'rani. Orang yang mengaji, menuntut, talib, talabah ilmu nang tertipu. Berapa tipuannya, nang kaya mapa tertipunya orang nang menuntut ilmu? Di antaranya tertipunya yaitu mendahulukan fak yang bukan fardu ain daripada fardu ain, atau fardu ainnya dikaji balum dipakai sudah mangaji nang fardu kifayah. Nah, jadi lamunnya datang kena macam-macam itu sebagai kifarat dosa, jangan daur, malah bersyukur kepada Allah karena Allah mau membarasihiakan karigatanku. Nang aku ini rigat dibarasihiakan oleh Tuhan, berapa syukur Tuhan membarasihiakan. Cuma munnya kada paham tak, urang mambarasihiakan, sorongnya kada paham, iya nang daur. Daur tadi pang lawan tasalsulnya. Hilang kasabarannya, hilang ridhonya, hilang tawakalnya, hilang macam-macamnya lalu. Nah. Mun kita manyelusuri, idza aradallahu bi 'abdin khairan bassarahu bi uyubi nafsihi ini, bi uyubi nafsihi, bukan bi uyubi ghairihi, uyubi nafsihi. Kalau secara ambilan daripada Quran dan hadis, maka Quran dan hadis yang datang untuk menyatakan kabagusannya sifat khauf nitu. Kanapa garang jadi diwajibakan Tuhan khauf? Kalau ada kabagusannya. Kabagusannya, keunggulannya itu bagi siapa? Bagi kita, bukan bagi Allah. Kan fadilah itu keunggulan. Manusia ini mendangar unggul kada daya, kada katuju. Bibit unggul. Nah. Kharijun anil hasri. Lamun handak disamadenganakan, lamun handak dijumlahkan, itu keluar daripada jumlah. Artinya Quran banyak banar, hadis banyak banar nang manyataakan unggul sifat takut kita. Takut kepada Allah, kada lamun takut lawan bakul baisi, bukan, apa ngarannya itu, anu niur, kenapa ngarannya, sabut, sabut niur buat dalam bakul, pemasakan dibuati api, bakukus. Pabilanya kananak nitu disuruh ka pasar kada mau, masukakan bakul tadi, lalu inya kada kawa bainap, lalu kada wani lagi. Pabila disuruh ka pasar, lakas. Inya takutan lawan apa? Lawan kukusnya. Ya kah? Dan ancaman ini kada ka pasar. Bukan lamunnya kada sumbahyang subuh diancam lawan bakul tadi. Jadi pendidikan itu supaya lakas mengerjakan dunia. Ditakutani. Manakutani supaya dunianya lakas menggawi. Bukan manakutani supaya akhirat lakas digawi. Nah, kananak ini tadi nang hanyar balik itu mau menerima apa aja. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Menerima apa aja. Apabila kita lajari nang fardu ain, dipimpin memakainya, inya mau. Sebab ini masih lamah lagi. Kalau waktu balik tu masih lamah lagi. Ini penentuannya, pak nang dimasukakan ka telinganya nih, lawan di matanya nih. Nang fardu-fardu ain nih. Sangkan fardu ain kena baistinja, baudu, sumbahyang lima waktu, puasa, itu aja sangkan. Padahal nang ini nah, takut lawan Allah, harap kepada Allah, ridho dengan qada qadar, tawakal kepada Allahnya, jangan kepada nang lain, sabar atas ujiannya. Sabab ujiannya itu kapada urang nabi, ujian Tuhan maninggiakan pangkat sidin. Kapada urang waliullah, ujian itu maninggiakan derajat sidin. kepada orang mukmin nang biasa, bukan nabi, bukan wali seperti kita awam ini, untuk kifarat dosa. Kepada orang kafir, nyata-nyata siksa dunia sebelum akhirat. Begitulah pembedaan apa, pembicaraan masalahnya. Ujar Habib Sahibul Bogor, Habib Abdullah bin Hasan Al-Attas, di waktu ditanya oleh orang-orang nang tuha-tuha bahari masalah bala itu tadi. Jadi bagi. Jadi manusianya aja lagi tadi, Nabi Muhammad itu kan kalau bala pembanyaknya, pangganalnya, asyaddun balaan. Untuk apa hikmahnya? Untuk raf'id derajat bagi mereka. Aulia pang mulhaq bin Nabi. Untuk meningkatkan matinya, summal amsal fal amsal, itu wali-wali itu bala ujiannya kada sing ampihan. Hah? Manikir balanya, bukan monitor. Manikir artinya batitir, titir balanya. Untuk, artinya jadi pabila ganal balanya itu menyatakan bintangnya itu napa? Batambah. Nah itu, pabila baganal balanya, batambah tu bintangnya. Urang wali-wali tadi, waliullah tadi. Nabi-nabi mintu jua. Ada urang awam biasa nang kita ni wali kota kada, wali anak kada, walimatul arus kada jua. Kita ni urang awam, datang nang macam-macam itu, kaparat dosa, Tuhan mambarasihiakan. Nang ujar Nabi, la ba's, tahur, insya Allah. Kada apa-apa, ini penyuci, pembersih. Ka ini pembersih aja, kadanya napa-napa pang, ini mambarasihiakan aja. Urang mukmin salama ada imannya sedikit aja, kada bakal mahadap ruhnya kepada Allah, mati mampus, lamun masih ada kotoran sedikit pun. Kalau sedikit dibersihkan dulu sebersihnya, sudah bersih, hanyar ruhnya itu keluar, tak keluar. Ujar urang bahari, pabila sudah tuntung mayat ka mati, barasihi dulu ja. Musti di buritnya itu kamihnya ada, takamih lawan tahi, tahi jual. Tahi jual itu penutup daripada tahi. Artinya habis lalu tidak ada kotoran, baru rohnya keluar. Lamun bangsa di kepala sini ja balobak, balobak kalau masuk ni balobak. Kenapa ja kepalaku balobak? Tahantup pada apa kada? Itu ciri-ciri seminggu aja lagi mati. Urang bahari kan memang alimnya kadanya nang urang bahari nang bungul pang nang bakisah nini. Jadi mbah ni bajapai-japai ka nang bagundul ni sudah. Banyak pina ada balobak nang kada tahantup napa-napa pina ada. Saminggu aja tu lagi. Jadi baakur-akur ai, bararedoan aja. Ka situ kamari gawian bararedoan aja. Bararedoan aja, aku ni minta redo aja, ikam lah dipukul aku indah, aku minta redo aja, aku minta redo aja, pukul dah. Babagus-bagus, terus lihat anu, Cuk, baras, Cuk, kumpulakan dulu. Ayam sembalihi, insya Allah malam ini anu banyak urang baelangan, satarangkung rikit, tahu nang pas mulainya balobak seminggu pas. Nah, itu nang sudah menjadi artinya al-adah muhkamah. Al-adah muhkamah. Nah, munnya rahatan duduk, jar mintu lah duduk, tak ada melihat di muha sorang, tapi di muha tu nang dilihat cuma bulu kaning, bulu kaning aja nang kelihatan salambar jua pulang. Ajaib, kenapa aku jadi bulu kaning ni salambar? Satahun aja tu lagi tu, ujar urang bahari nang alim jua nih. Nang tuha-tuha dalam pagar ka bahari, nang tuha-tuha nang itu nang bapander. Kan nya urang alim itu mambunguli pang, gitu urang kan, wah, artinya sudah nang kabiasaan. Al-adah muhkamah. Jadi di dalam satahun itu, tahu lagi ya, tak? Baredoan aja nih. Dan itu gin. Pina paharatnya pulang, kita mungkin sambat terus. Itu gin. Nang satahun lawan nang saminggu. Adakah sudah guru dari nah balobak-lobak? Sangunya barasih itu pang. Aturannya kita nang rigat ini kalu nang babarasih, sakalinya Tuhan nang baturun tangan mau mambarasihakan, barapa syukur. Dengan apa barasihnya? Yaitu tadi, masaib wal balaya. Nah, di sinilah letaknya ujar Sahibul Hikam, urudul faqat a'yadul muridin. Musibah itu datangnya kepada orang nang baiman, maka ngarannya musibah itu hari raya. A'yadul muridin. Hari raya, hari kegembiraan. Di mana gembiranya? Dosa dihapusakan. Gembira kada? Ibarat utang dibayari, yakan urang senang kada? Urudul faqat a'yadul muridin. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan. Cuma rajin kada ingat kita ini, urang mambarasihakan kada ingat. Itu pang kada ingat. Ya, nang baaingatan kala, baaingatan. Walhasil kepada urang nang nabi-nabi dan wali-wali, bala musibah itu raf'ud darajat, manaikakan derajat. Kepada kita urang baiman biasa, nabi kada, wali kota kada, yang biasa nah, awam itu kafarat bagi segala kesalahan. Kesalahan kita terang, nyata, nyata banyaknya itu. Lamun ibadah kita kada nyata. Di mana jelasnya ibadat kada nyata? Lamun bujur-bujur ibadah nyata, sumbahyang datang di mana khusyuknya? Ayo, di mana pintangan khusyuknya? Di mana kita mandak khusyuknya? Lalu kita meyakinakan ada khusyuk sembahyang, berarti balum ibadah lagi. Jadi ibadah itu kepada kita balum nyata. Nang nyata banar dosa. Nyata. Kada kawa diapa lagi. Nyata sudah. Ini nang susunan belajar faktanya sudah tasalah kita. Maka mulai nang itu, kalu talinga babuka, nah, babuka talinga, mulai babuka. Ngitu nang masuk. Nangapa nang masuk di talinga? Amunnya nang fardu kifayah, ngitu ai masuk. Amunnya nang kada fardu kifayah, misalnya banyanyi, ngitu ai nang masuk. Maka mestinya nang masuk awwaluddin ma'rifatullah. Sesuai lawan imbah kaluar di parut disambat kalimat azan, ya kah? Nah, itu azan itu ada wa asyhadu anna Muhammadan, artinya ada syariatnya, kada hakikat semata-mata. Itu nang dimasukkan di talinga. Karena zamannya sudah. Kalau zaman bahari dasar basusun bujur, dasar basusun bujur. Arwah Julak kisah mengaji dilajari oleh Kai Guru Rasadnya, balajar nahu, napa ngarannya, Mutammimah, Kawakib tu nah. Kan Kawakib tu nahu kalo. Waktu membaca di situ ada misalnya tu ayat Quran. Ayat Quran. Kanapa, ujar Guru Saman, unda batakun lawan kainya, Ibat nih, napa maknanya ngini? Dijawab oleh arwah Jiado, ikam ni mengaji nahu kalo, inggih. Kada usah batakun maknanya. Lamun maknanya itu tafsir urusannya, lain nahu. Jadi sabuting ini ja nang diurus. Han urang dahulu. Kita ini nang fardu kifayah kada, fardu ain kada, sunat kada, nitu nang masuk ka talinga. Rasakan sudah. Mengaku tah, wa abu'u bidzambi. Ulun mengaku dosa ulun. Faghfir li, pian haja nang memberasihakannya. Fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta. Kada satu setengah nang sanggup maampuni. Hanya pian haja sendirian. Wa abu'u bidzambi. Ulun mengaku dosa nang banyak banar. Faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta. Cukup ujar sidin kepada kita sebagai bukti unggulnya sifat takut nang diwajibakan Tuhan ke dalam hati kita sebagai fardu ain, yaitu jam'ullahi ta'ala lil khaifin. Bagi orang yang takut hatinya kepada Allah, Tuhan mengumpulakan kepada orang itu, pertama, al-huda, dibari Tuhan bimbingan. Bimbingan, arti bimbingan itu kada bisa salah lagi. Nah, bimbingan kada bisa salah lagi. Tepat terus, kada bisa meleset, napanya aja kada meleset. Itu arti huda tadi, hidayah. Kada bisa meleset lagi. Kalau ada takut kepada Allah, dapat huda sabuting, artinya patunjuk, nah, jalan nang bujur, kada mau salah lagi. Nang kadua, warahmata, sasudah ditunjuki Tuhan nang bujur, kadada salah lagi gawi, disayangi pulang. Disayangi, Allah nang sayang. Lamun nang lain sayang, maulah lah inya lawan kita. Nang lainnya. Mun nang lain sayang, kawalah mambaikakan panyakit kita. Mun nang lain sayang, kawalah mambarii lawan kita. Kan kawa jua. Nang lain sayang, kawakah inya mambuat ka dalam surga? Inya bisi surga gin kada jua. Nang panting Allah nang sayang. Ya kah? Di mana bimbingan nang benar lawan kasih sayang andaknya bagi urang nang ada hatinya takut. Jadi kalau kananak balik langsung mangaji sifat takut dipakai, mulai balik itu sudah dapat bimbingan Allah, sudah disayangi Allah, wal ilma dibari Tuhan laduni pulang. Ilmu laduni nang kada bagaguruan. Nah, di sini memang bingung urang nih. Maka kada mangaji-ngaji, maka alim ja. Nah, gitu urang ada spesialisnya. Takut ini dulu unjunnya, datang laduni, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Nah. Lalu riwayat kita aja, nah, kalau riwayat urang kita aja, nah, napa nang dikaji mulai balik? Ulun jar kada mulai balik lagi pian, baluman balik ulun sudah mangaji, nah, napa nang dikaji tadi? Fardu ain kah? Fardu kifayah kah napa? Bukan ain jar, bukan kifayah. Bukan ain, bukan payah, bah napa? Nah, iya. Ini jarang, apalagi menggawinya. Iya, nang jadi kaya ini kita nih, kita. Kalau urang kisah di Hadramaut itu kisah Guru Bangil, bah, babiniannya kan banyak balik langsung bakaramat saja, lalu kasyaf sebagainya. Gitu urang baatur bujur. Ini baatur bujur. Jadi banar sikap jadi gitu kan tuh. Nya apabila urang takut di dalam hatinya, pas takutnya, pasti Allah Ta'ala memberi petunjuk nang bujur, kada mau salah lagi gawi. Nang kadua, Tuhan kasih. Amun Tuhan kasih, napa ada nang bubuhan Allah Ta'ala umpat napa? Umpat kasih semuanya. Nah, inya malaikat nang di langit itu semuanya cinta. Amunnya malaikat nang di langit itu cinta, di antaranya Mikail kawannya Jibril. Lain Mikail Gorbachev, lain. Nang kawannya Jibril, ini maurus derajat. Nah, iya nang jadi perjanjian kah? Kalau urang nang umpat Tuhan ini kasih jua. Lalu Mikail basahabat Mikail. Nah, karajakian. Nah itu. Wal ilma lagi dibari Tuhan ilmu laduni maksudnya sini. Nah, waridwana, Allah Ta'ala senang, selain daripada sayang, senang, ridha Allah Ta'ala. Lamun Allah Ta'ala nang ridha, nang bubuhan Allah Ta'ala pang ridha jua samunyaan. Nang kaya apa bahagianya? Nah, di situ nang bahagianya bakatur lagi ya. Qad aflaha mu'minun, bahagia. Kita ngini sudah liwar, waktunya terlimpas. Nah, ada kalu nang hanyar balik nih, ada nang hanyar balik nih, ada. Ada guru ayam hanyar balik, guru ayam. Nah, ini basusun guru ayam ini. Kawal bapilih kada sembarangan lagi nih. Sebabnya kawal ini melajarinya. Mun kita bakawal mesti dilajarinya, dilajarinya cara lah. Dicara, dilajarinya macam-macam. Inya melajari, biarnya kada baucap muntung, melajari jua dengan caranya. Mun nang fardu ain jua. Nah, di sini ya, nah, kita jadi mudahan ya Allah mau nih. Artinya kita mengaku banar sudah, ngaran salah banyak tuh mengaku banar sudah. Wahia jar sidin, nang ampat macam ini, pertama petunjuk kebenaran, nang kadua kasih sayang, nang katiga ilmu laduni, nang kaampat ridhonya Allah. Wahia majami'u maqamati ahlil jinan. Ini adalah himpunan daripada darajat urang nang sudah di surga. Artinya nang ini urang ini urang surga sudah nih, padahal baluman apa lagi? Balum, jangan masuk surga, mati balum. Tapi makom yang di sana sudah diunjuk lawan inya. Nah, waliman khafa maqama rabbi jannatan, jannah muajjalah ini. Ampat nang ini ada. Uma bahagianya kalau bisi anak mulai balik sudah nang kaya ini. Mulai balik sudah takut lawan Allah sehingga dapat makom surga. Qala Allah Ta'ala wa hudan wa rahmatun lilladzina hum li rabbihim yarhabun. Yarhabun, ya kada takut. Wa qala ta'ala innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ya kalo. Lantaran takutan dibari ilmu. Wasafahum bil ilmi li khasyatihim. Ya kada? Ya kalo? Qala azza wa jalla radhiyallahu anhum wa radu an, dzalika liman khasya rabbah. Nang radhiyallahu ta, kalu khasya rabbah. Apabila khasya, radhiyallahu anhum. Buktinya urang nang diredoi Tuhan, ujar guru, inya itu suka bararedoan. Pabila urang itu nah suka bararedoan, ngitu ta urang nang diredoi Tuhan. Di mana mamaham? Coba. Wa radu anhu, mereka itu ridho. Ya, kalau urang ridho, dikawali, umpat nang kawali apa? Ridho jua. Jadi ridho meredokan. Kanapa jadi wa radu? Karena Allah nang radiya badahulu. Allah mangirimi ridho di situ, lalu inya kawa ridho. Amun Tuhan kada mangirimi ridho, datang di mana handak ridho? Bahannya kadada, bahan bakunya kadada. Diimpor ke luar negeri, coba daur ya. Ini misalnya nah. Jadi pabila urang diandaki Tuhan ridho di hatinya, hanyar kawa urang tu ridho meridhoakan. Lamun inya handak meridhoakan tapi inya kada, bahannya tu kadada jua, kada dapat jua, macam apa inya handak maanukan. Iya nang lalu ya Allah ridho. Artinya ya Allah ulun minta keridhaan pian. Sebab bahannya itu ulun kada kawa kada pian nang membari. Munnya dibari Tuhan di sini ridho, bisa meridhokan kepada orang lain. Saraba lawan Tuhan semuanya, macam apa kada takutan lawan sidin? Dunia di tangan siapa? Akhirat pang. Nah, apanya aja ya kalo. Lamun kita kada takutan lawan sidin, dapatlah nang di tangan sidin tu. Kah harusnya munjuk kada? Mau kada mau kita mesti takut lawan Tuhan. Ada nang takut karena supaya dibari inya nang tadi. Barang aja supayanya, nang penting takutnya dulu. Ada takutannya dulu. Urang garing handak baik, nang mambaikakan Tuhan. Munnya kada takut lawan Tuhan, mau Tuhan bariakan, membari baik itu, membari sembuh itu, kada mau. Jadi mau tidak mau, sakira Tuhan menyembuhkan, takutan lawan Tuhan. Nah, itu. maka bisi anak yang umurnya balig, hanyar balig 9 atau 11 lah. Ditakutan lawan Tuhan, dibari ampat macam ini nah anak kita nih. Pertama artinya kada salah gawi, nang kadua dikasihi Tuhan, nang katiga ilmu laduni, nang kaampat dari Tuhan bahagia. Bahagia banar. Sudah bisa. Fadilat-fadilat ilmu itu adalah manunjukakan fadilat batakut. Sabab urang nang dapat ilmu itu urang nang takut. Lamunnya balum ada takut di hatinya, kadada ilmu di situ, kadada. Kadada. Inya nang bailmu nitu nang takutan. Innama adatu hasrin. Paham aja? Mun mangaku, mangaku ai barataan kita ni, nang kita ni urang alim, mangaku ai barataan. Cuma Tuhan madahakan nang kaya apa garang, nang ngaran tadi nang khasyah di situ. Iya, ujar kitab Hikam, "Al-ilmu in qaranathul khasyah falaka, wa illa fa'alaika." Ujar Hikam, ilmu itu apabilanya takut di dalamnya, itu manfaat. Apabila kadada takut di dalamnya, itu mudarat. Sabuting aja dulu nih, kita nih tahu bahwa nang kuasa tu siapa? Tuhan. Ya kan? Nang kuasa tu siapa? Ya kan? Bal'am dan Ba'ura ibadatnya, ilmunya, pamurahnya, akhlaknya, sampai ismul a'zam sudah dibari Tuhan. Nang idza du'iya bihi ajaba, akhirnya matinya kafir. Nah itu. Sabab nang bakuasa tu siapa garang? Ilmunya nitu kah nang manguasai, nang berkuasa? Ibadahnya nitu kah? Hah? Hah? Kada kalo? Allah nang bakuasa. Musa Samiri mulai lagi halus nang maasuhnya itu Jibril. Jibril nang kawalnya Azrail, Mikail, Israfil, nintu nang jadi kapala malaikat, lain Jibril nang di Samarinda. Itu ada urang anu badua dangsanak, sikung Jibril, sikung Mikail ngaran, kada papa, bulih ja. Nya ada nang batakun bulih aja, kada bulih aja. Mbah Malik, Ridwan, sama aja kawannya jua. Cuma Mungkar Nakir nang kadada urang bangaran tu aja. Nah, ayo. Jibril nang maasuhnya Musa Samiri. Ya kah? Hah? Sakalinya bubuhan Nabi Musa manyambah sapi. Jadi bukan nang maasuh itu nang manguasai. Kalau pang mbah sudah Jibril nang maasuh, iya tu sudah. Rasul dan Nabiullah Musa bin Imran alaihissalam nang maasuhnya Fir'aun. Sakali Rasul dan Nabi. Jadi bukan andaknya di pangasuh, bukan. Memang sudah tulisan Allah. Nang tahu tulisan itu siapa? Nang basifat ilmu. Siapa nang basifat ilmu? Ada kita ni mana jahil. Ayo, siapa bapadah tahu napa pahabisannya, baiman kah kada kah? Kada tahu, di situ kajahilan kita, jelas jahilnya. Guring aja tak pukul berapa kita taguringnya, kada tahu. Oh, sudah mulai taguring tu kada tahu lagi nya. Nyata banar sudah. Nah, nang andai kata kita tahu jua, tapi kita kada badaya, la haula wala quwata, dimapa kada takutan. Urang nang bakuasa kadanya sorang pang. Mbah itu nah Bal'am bin Ba'ura, mbah itu nah Musa Samiri. Barsisa riwayatnya. Jadi Tuhan ni munnya batindak kada pilih bulu. Nah, ya kalo? Buktinya nang itu-itu nah habis ya. Nang ngaran inya aja pang nang kuasa, nang tahu inya jua. Tang mana kita handak bamacam-macam. Ya kan? Ada pulang guru malajari, ujar sidin, salama kita masih jadi hamba, nang ngaran takut itu kada kawa tapisah. Maulah hamba jadi Tuhan. Nah, itu jadi nang ngaran takut itu sifat siapa? Hamba. Artinya apabila hilang takutnya, jadi apa tak? Nah, merasa aman, fala ya'manu makrallah illal qaumul kafirun sudah. Kafirun sudah. Nah, karena takutan lalu bajaga. Iya kalo lah, urang takutan bajaga kalo. Urang takutan bajaga. Musiah aku rahatan lupa atau musiah rahatan aku mangalamun, Azrail datang. Nah, ujar ada urang bahari loco, urang tua loco. Eh, jangan lengah aja kalau pina ditampeleng Azrail. Bisa menampeleng garang Azrail. Artinya mati tuh. Jadi kada wani lengah. Inya rantang takutan tadi, ada takutan lalu kada lengah. Ada urang nang aman nih lengah terus. Nya aman, hatinya aman, lengah inya lalu. Li'annal khaufa samaratul ilmi, wa lidzalika jaa fi khabari Musa alaihi afdhalus salatu wassalam, wa ammal khaifun, habis. Wa ammal khaifun fa inna lahumur rafiqal a'la, la yusyarakuna fihi. Adapun urang nang hatinya takut kepada Allah, maka mereka itu adalah dibantu oleh rafiqal a'la, Tuhan. La yusyarakuna fihi, tidak ada urang lain menyekuti mereka itu padanya. Fanzur kaifa afradahum bi murafaqatir rafiqil a'la, wa dzalika li'annahum al-ulama wal ulama'u lahum rutbatu murafaqatil anbiya. Li'annahum. Iya kalo? Ya nang Nabi baucap ta lawan sahabatnya nang alim ya nih, sahabatnya ta alim ja pang barataan, cuma ta rupanya tabanyak kalo nih. Ujar Nabi, lamun ikam handak manjadi sahabatku nang kantal di dalam surga, amun ikam ingin handak manjadi kawal sajatiku dalam surga, fa'inni ala kathratis sujud. Tulungi aku banyak-banyak sujud, ujar Nabi. Artinya, tulungi banyak-banyak sumbayang sunat. Sumbayang sunat banyak-banyak, ujar Nabi. Kanapa jadi sumbahyang disebut Nabi sujud? Karena intinya urang sumbahyang adalah sujud. Apa garang hakikat sujud nitu? Nang sabujurnya yaitu hamba Allah, yaitu tawadu. Tawadu, sujud tu kadada lagi selain pada itu nang paling di bawah, dahi nang paling dimuliakan diandak di situ. Artinya, handaklah ikam itu memperbanyak tawadu. Lamun ikam handak bakawan aku dalam surga, tawadu nang dibanyaki. Zahirnya sujud. Lamun sudah sujud, tarancak jua sumbahyang sunat, rancak jua, masih jua lagi, masih jua lagi angkuh. Macam apakah lagi ta, akalnya kada tahu lagi, artinya usahanya ta macam apakah lagi ta. Sujudnya pulang dilawasi, ya kalo, barang aja nang akhir aja kadang dilawasi sedikit. Inya nang ngaran tawadu nitu mun katuju banar lawasnya, lawas marandam. Lamunnya kada tapi katuju lawas tawadu, babaya baandak baangkat bilang kada batumakninah sujud. Nah, sujud nang akhir kah. Nah, apa doanya? Barang aja. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati qina adzabannar kah? Dibaca berapa kali jar? Tasarah handak 1000 kah? Bakadar tawadunya, sakadar tawadunya. Hatta rahatan sujud itu kita, kalalawasan sujud, Azrail datang, mati, sapala. Sapala mati rahatan sujud, sabab aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Wasjud waqtarib. Jadi sujud itu diusahakan sebenarnya supaya sujud itu jangan sampai kita tuh babaya taandak baangkat, jangan. Artinya dilatih supaya nyaman sujud kita tuh, panyamannya sujud tuh panyamannya. Supaya rasa nyaman sujud tuh dilatih supaya rasa nyaman. Rabbana atina kah? Sebab ujar Quran jua, minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Artinya nang untung banar sudah adalah urang nang fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, qina adzabannar itu. Kada nang rabbana atina fid dunya hasanah nintu aja. Sudah, buliki pulang rabbana atina fid dunya hasanah aja. Wa fil akhirati kada dibuat. Iya kah? Nah, napa jar? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa ma lahu fil akhirati min. Nah, ada min nasib, ada. Ya kalo? Ada min khalaq, ada. Atawa misalnya asa anu banar nah, takutan banar mati, kalau pina bebahaya. Ya, waktu sujud akhir, Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Ini latihan sudah setiap sumbahyang lima waktu tiga kali, latihannya aja. Kadanya nang tiga kali nitu pang handak banyak ke latihan, dan latihan basumbahyang jua, sujud baca. Tapi lamun waktu sumbahyang sarongonan, lamun waktu jadi imam, hadang dulu batakun lawan imam makmum, suka aja kah nyawa nang panjang kah, nyawa ni katuju nang panjang kah, nang handap kah, nang sadang kah. Sasarongonan kah di rumah tangah malam pulang, ayu situ sampai mati baru sujud. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. Ijazahnya itu muttasil sampai kepada seorang wali majzub, yaitu Habib Ahmad Al-Badawi. Itu. Urang wali itu maambil inya, ada nang langsung dari Nabi maambil, ada nang perantara Sayyidina Balya ibni Malkan, Khadir alaihissalam. Itu sanadnya, itunya tuh. Ada nang langsung lawan Nabi, makanya Imam Ghazali dalam kitab Ihya banyak hadisnya nang kadada sanadnya, sabab musyafahah sidin langsung. Makanya ujar di bawah, lam ajid li hadzal hadis aslan. Artinya kada tahu kisahnya, ini langsung, urang langsung. Nah, li'annahum, karena urang nang takut tadi, warasatul anbiya wa murafaqatur rafiqil a'la lil anbiya wa man yulhaqu, nah, wa man yulhaqu bihim, ya Allah, ya Allah. Ulama, ya Allah, yulhaqu bihim. Walidzalika lamma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradi mautih. Itu tadi jangan lengah kita. Jangan lengah. Kalau pina datang tadi nang Azrail tadi. Nang ujar lo urang loco baru, eh, jangan lengah kalau pina cempeleng ini kan. Mati lalu. Kalau kau lengah, walidzalika lamma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradi mautih bainal baqa fid dunya bainal qudum ala Allah, kana yaqulu as'aluka rafiqal a'la. Pada waktu kan Rasulullah itu sakit, lalu disuruh pilih, apa ikam ni handak aja kah lagi nih di dunia sini, atau handak mati kah sudah? Ujar Nabi, ar-rafiqal a'la. Itu rafiqal a'la mansubun dengan fi'il mahdzuf. Ay as'aluka ar-rafiqal a'la. Ulun handak lawan Tuhan aja sudah. Nah, cukup sudah usianya, artinya hablum minallah, hablum minannasnya selama 63 tahun sudah. Fa idzan in nudhira ila muthmirihi fahuwal ilmu. Lamun dipandang kepada musmir, apa aja kita, paungnya, paungnya, paungnya siapa tadi? Khauf, fahuwa yaitu al-ilmu. Jadi si ilmu itu paungnya takut. Wa in nudhira ila samaratihi, lamun dipandang buahnya, buahnya khauf, fal wara'u wat taqwa, manjauhi nang dilarang. Ya kalo? Ya kalo? Karena napa? Takwa. Fal wara'u manjauhi nang dilarang. Wat taqwa karena takwa. Jadi itu ngarannya ataf sabab. Sabab, ya kalo? Sabab takwa lalu wara. ولا يخفى ما ورد في فضائلهما حتى أن العاقبة صارت موسومة بالتقوى مخصوصة بها كما صار الحمد مخصوصا بالله تعالى والصلاة برسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى يقال الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين. وقد خصص الله تعالى التقوى بالإضافة إلى نفسه، فقال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وإن التقوى عبارة عن كف بمقتضى الخوف كما سبق. ولذا قال تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ولذا أوصى الله تعالى الأولين والآخرين بالتقوى. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال عز وجل: وخافون إن كنتم مؤمنين. فأمر بالخوف وأوجبه وشرطه في الإيمان. إن كنتم مؤمنين خافوني. Artinya cirinya iman itu ada, takutnya ada. Mun hilang takutnya berarti imannya takut dia, iya kalo kah? وشرطه, tasyarat kalo, tahu aja kalo ibaratnya إذا انتفى الشرط انتفى المشروط. فلذلك لا يتصور أن ينفك مؤمن عن خوف, ya kada? Itu pang jar guru kita, ya kada? Selama masih kita hamba aja, tetap takut tu ada. Sebab hamba ni kada badaya, urang kada badaya dimapa, kada kawa kan takutan. Nah, وإن ضعف فيكون ضعف خوفه بحسب ضعف معرفته. Nah, nang jadi takutnya itu kurang karena memang tauhidnya jua kurang, ya kan? Nah, itu. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في فضل التقوى: إذا جمع الله الأولين والآخرين لميقات يوم معلوم فإذا هم بصوت, apa, يسمع أقصاهم, nang jauh, كما يسمع أدناهم. فيقول: يا أيها الناس، إني قد أنصت لكم منذ خلقتكم إلى يومكم هذا، فأنصتوا إلي اليوم، إنما هي أعمالكم ترد عليكم أيها الناس، إني قد جعلت نسبا وجعلتم نسبا، فوضعتم نسبي ورفعتم نسبكم. قلت: إن أكرمكم عند الله أتقاكم، وأبيتم إلا أن تقولوا فلان بن فلان وفلان أغنى من فلان. فاليوم أضع نسبكم وأرفع نسبي. أين المتقون؟ فيرفع للقوم لواء. Mana orang yang takut, ujar Tuhan, lawan diaku. Lalu diangkat, napanya? Artinya napa? Anu, benderanya. فيتبع القوم لواءهم إلى منازلهم فيدخلون الجنة بغير حساب. Jadi urang nang masuk kada bahisab ini nang takutan lawan Allah. Itu nang masuk kepada surga kada bahisab. قال عليه الصلاة والسلام: رأس الحكمة مخافة الله. Artinya pondasinya ilmu. وقال عليه الصلاة والسلام لابن مسعود: إن أردت أن تلقاني فأكثر من الخوف بعدي. بعد موتي artinya. قال الفضيل: من خاف الله دله الخوف على كل خير. وقال الشبلي رحمه الله: ما خفت الله يوما إلا رأيت له بابا من الحكمة والعبرة ما رأيته قط. Artinya tiada pernah dilihat. قال يحيى بن معاذ: ما من مؤمن يعمل سيئة إلا ويلحقه حسنتان، خوف العقاب ورجاء العفو. Hah? ما من مؤمن يعمل سيئة إلا ويلحقها حسنتان، خوف العقاب ورجاء العفو، كثعلب بين أسدين. وفي خبر موسى عليه السلام: أما الورعون فإنه لا يبقى أحد إلا ناقشته الحساب وفتشت عما في يديه إلا الورعين، فإني أستحي منهم وأجلهم، artinya أكرمهم، أن أوقفهم للحساب. Orang nang takwa kada dihisab. Urang wara pang, aku jar Tuhan malu. Aku malu mahisab inya. Jadi urang wara, urang nang takwa masukan dalam surga tahisab. Tiap satu laki-laki dapat istri 12.100 ekor. Nah, aduh, apa? Di dunia sini mausahaakan supaya takut dan wara. Dua macam itu. Datunya Guru Jenal nih masyhur banar sampai ditulis oleh arwah Guru Haji Abdurrahman Siddiq Sapat, wara banar. Datunya Guru Jenal nih. Siapa ngaran sini Guru Jenal? Sa'duddin Tangiran. Masyhur banar wara. Taqwa dan wara. Wal wara wat taqwa asamin. Wara sabuting, taqwa sabuting, asamin. Itu cuma ngaran banar aja. Ngaran. Wara lawan taqwa itu adalah ngaran. Ngaran taqwa lawan wara itu ngaran. Asamin itu jamak. Artinya beberapa ngaran. Nang usytuqqat min ma'anin, diambil daripada beberapa makna. Nah, syartuha al-khaufu. Jadi takwa itu adalah diambil daripada khauf jua. Wara mintu jua. Takwa wara daripada khauf jua. Bukan takwa itu mengerjakan yang disuruh, ya lah. Wara itu menjauhi yang dilarang. Kenapa jadi yang dilarang dijauhinya? Inya takutan. Kenapa jadi yang disuruh digawinya? Inya kada wani. Nah, takutan dan kada wani sama aja lah. Jadi dasarnya didikan mulai balig kada wani. Lamun mulai balig dididik wani. Nah, sampai ke Tuhan wani jua. Wa kadzalika, apa namanya? Fa in khalat anil khauf lam tusamma bihadzihil asami. Wa kadzalika ma warada fi fadailidz dzikir la yakhfa. Wa qad warada ja'alahu Allah ta'ala makhsusan bil khaifin. Wa qala sayadzakkaru. Nah, itu. Artinya nasihat itu diambil oleh orang nang hatinya ada takut jua. Lamun balum ada takut di hatinya, nasihat itu kada masuk. Mantul. Mantul. Nun mati bertemu ta, ikhfa. Mantul. Artinya kada masuk. Wa qala ta'ala, "Wa liman khafa maqama rabbih jannatan." Jannatan. Jannatan. Dua dapat kalapangan di dunia di surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, qala Allah azza wa izzati, "La ajma'u ala 'abdi khaufaini, wa la ajma'u lahu amnaini." Hadis kursi, hambaku kada aku kumpulakan dua kali. Kalau orang itu takut di dunia, maka sesudah mati tidak ada lagi takut. Lamun di waktu di dunia merasa aman, maka di sesudah matinya itu takutnya. Aku bersumpah ya Tuhan, kada mengumpulakan dua kali takut, kada mau dua kali aman. Ya lah. Nah, itu artinya, nah, la ajma'u amnaini, ya kan? La ajma'u khaufaini, ya kan? Fa in aminani fid dunya akhaftuhu yaumal qiyamah, wa idza khafani fid dunya amintuhu yaumal qiyamah. Apabila inya merasa aman di sini, di akhirat kita takutannya. Apabila orangnya di sini takutan, di sana amannya. Amin. Urang takutan tadi kada lengah, bahati-hati banar. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Man khafa Allah ta'ala khafahu kullu syai', wa man khafa ghairallah khawafahu Allah min kulli syai'." Siapa takut bujur lawan Tuhan, maka saalaman lawan inya kada nang waninya. Sebaliknya, pabilanya urang tu takut kepada nang lain dari Allah, maka seluruh nang lain itu manakutani lawan inya. Terbalik. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Atammukum aqlan asyaddukum khaufan lillahi ta'ala, wa ahsanukum fima amara Allah ta'ala bihi wa naha anhu nazaran." Wa qala Yahya bin Mu'adz rahimahullah ta'ala, "Miskin ibni Adam law khafan nara kama yakhaful faqra dakhala jannah." Urang-urang nang miskin daripada manusia, jikalau takut akan masuk neraka, sebagaimana inya takutan kapakirannya, niscaya masuk surga balaluan. Artinya kada bamaling lagi tuh. Urangnya fakir, lalu miskin, takutan kan neraka, kada bamaling lagi. Mbah, munnya kena apa? Manyimpan apa jadinya? Masuk neraka, inya takutan masuk neraka. Jadi kada usah lagi nyimpan, bet minta aja. Wa qala Dhunnun rahimahullah ta'ala, "Man khafa Allah ta'ala, dzaba qalbuhu washtadda hubbuh." Apabila orang takut dengan Allah Ta'ala, maka rasa dijarang hatinya, lalu pahit liurnya, lalu makan kada tapi anu, inya takutan tu pang. Wa sahha lahu lubbuhu, tatapi anu jantungnya bagus. Lub tu kan jantung, lain lub nang urang nang ba anu intan tu lain. Wa sahha artinya sehat. قال ذو النون أيضا ينبغي أن يكون الخوف أبلغ من الرجاء. Hah? Nang sapatutnya 60% tah khauf, rajanya cuma 40. Artinya jangan stabil, jangan sama bujur persennya, banyaki khauf daripada raja. Itu nang bagus. Tapi rajanya ada kada? Lamun khauf sabukuan lalu takutan, kadada harap lalu, itu namanya kena putus asa. Itu sudah kita baca, kada boleh. Putus asa itu lebih gonol daripada dosa nang digawi. Urang yang mengerja dosa, lalu kebanyakan dosanya, putus asa, putus asa itu lebih banyak, lebih gonol dari dosanya itu tadi. Nah, jadi di sini banyak takut daripada apa harap. Ada jua harapnya ya itu. ينبغي أن يكون الخوف أبلغ من الرجاء. فإذا غلب الرجاء تشوش القلب. Nah itu. Apabilanya rajanya nang terbanyak, nah hatinya itu jadinya itu daur. Daur hati. تشوش artinya asal makna تشوش itu baulah. وكان أبو الحسين الضرير, nang sudah kada melihat lagi. يقول علامة السعادة خوف الشقاوة. Tandanya urang nang bahagia yaitu takutan kalu pina cilaka. Takutan kalu cilaka. Nah, itu urang nang cagar bahagia tah. لأن الخوف زمام بين الله تعالى وبين عبده. Ini samunyaan kita kada tahu. Ya kalo, bukan nang bersifat ilmu Tuhan kalo. Kita tahulah, jangan tahu di tulisan nang sorang mati baiman, karena jangan tahu tulisan itu, jam nang guring aja kada tahu pukul berapa guringnya, kada tahu kita. Apalagi tulisan nang pahabisannya itu. Nah, tapi ada harapnya pulang, artinya meminta lawan Tuhan supaya husnul khatimah. Ya kalo lah, lalu baamal amalan nang supaya menjurus kepada husnul khatimah jua minta. Baamal kalo kada, paham aja kalo arti amal. Artinya tawakal kita tuh ke mana? Ke Allahnya jua ya kalo. من علامة الإقبال على العمل نقصان الرجاء lagi. Hampir kalo. Nah, tawakalnya kepada Allah jua. لأن الخوف زمام بين الله تعالى وبين عبده، فإذا انقطع زمامه هلك مع الهالكين. وقيل ليحيى بن معاذ: من آمن الخلق غدا؟ قال: أشدهم خوفا اليوم. Nang paling aman di akhirat yaitu urang nang paling takut di dunia. Nah, وقال سهل بن لا تجد الخوف حتى تأكل الحلال. Khauf itu kada bisa diserahkan Tuhan kepada hati seseorang manapun kecuali lebih dulu orang tu makanannya halal. Siapa aja apabila makanan halal, hanyar dibari Tuhan khauf di hatinya ada. Nya Tuhan jua kada mau maunjuk khauf itu. Cuma khauf itu kada mau baandak lamun makanan haram. وقيل للحسن: يا أبا سعيد، كيف نصنع نجالس أقواما يخوفوننا حتى تكاد قلوبنا تطير؟ فقال: والله إنك إن تخالط أقواما يخوفونك حتى يدركك أمنهم خير لك من أن تخالط قوما يؤمنونك حتى يدركك الخوف. Ini maksudnya minta artinya ya kah? Banyaki khauf daripada apa? Daripada raja jua minta artinya. قال أبو سعيد رحمه الله: ما فارق الخوف قلبا إلا خرب. Apabila khauf itu hilang lalu di hati, itulah hati nang sudah rusak. قالت عائشة رضي الله عنها, macam apa handak kada takutan mun nang kuasa urang nang tahu urang? Ya kah? Penentuan kita ni kita kah urang kah? Penentuan kita ni kita kah urang kah? Arti penentuan tu kan iradat kah? Urang kalo nang iradat itu urang. Kita kada tahu. Bal'am bin Ba'ura, Barsisa, Musa Samiri tadi. Ya kah? وقالت عائشة رضي الله عنها: قلت يا رسول الله، الذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة هو الرجل يسير ويزني؟ قال: لا، بل الرجل يصوم ويصلي ويتصدق ويخاف ألا يقبل منه. Nah, itu. Nang di dalam ayat Quran, الذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة. Nah, apa itu? Itu urang nang baibadat, cuma takutan mustia ibadatnya Tuhan kada menerima, mau apa? Biar bagus mun Tuhan kada menerima. Sebab inya kan nang menentuakan terima kadanya sidin kalo. Sidin menerima itu karena bagusnya kada diterima. Lamun karena bagus diterima Tuhan, berarti Tuhan tu ada ilatnya. Maka Tuhan لا تعلل بعلة, kada dikaranaakan oleh satu karana. Biar dibagusin Tuhan kada handak menerima. Pulang nah ya kalo. Minta kalau itikat Ahlussunnah wal Jamaah, Tuhan kada dikaranakan oleh satu. Nah, lalu kita bagus ya supaya diterima. Apa Tuhan tu karena bagusnya jadi terimanya? Kada. Bakarana ngarannya tu. Cuma inya menyuruh bagus sih, itu aja suruhnya aja bagus sih. Bukan bagus itu nang lalu napa? Karena bagus itu Tuhan menerima, kada. Nah, nah. Saraba kada tahu dah tanya. Sarabanya yang tadi artinya bulat-bulat gitu. Itu kan takutannya ada, maharapnya pun ada, cuma tabagus banyak takutan daripada harapnya. Allah. والتشديدات الواردة في العامين من لقول العذاب لا تنحصر وكل ذلك كان مع الخوف. وأن مذمة الشيء ثناء على ضده الذي لا ينفي، وضد الخوف الأمن. كما أن ضد الرجاء اليأس. وكما دلت مذمة القنوط على فضل الرجاء، فكذلك تدل مذمة الأمن على فضل الخوف المضاد له، بل نقول كل ما ورد في فضل الرجاء فهو على فضل الخوف المتلازمان، فإن كل من رجا محبوبا فلا بد وأن يخاف فوته. وإن كان لا يخاف فوته فهو إذن لا يحبه، فلا يكون بانتظاره راجيا. فالخوف والرجاء متلازمان يستحيل انفكاك أحدهما عن الآخر. نعم. يجوز أن يغلب أحدهما على الآخر وهما مجتمعان، ويجوز أن يشتغل القلب بأحدهما ويغفل الآخر في الحال للغفلة عنه. Ya. وهذا لأن من شرط الرجاء والخوف تعلقهما بما هو مشكوك فيه، إذ المعلوم لا يرجى ولا يخاف، فإذا المحبوب الذي يجوز وجوده يجوز عدمه لا محالة، فتقدير وجوده يروح القلب وهو الرجاء، تقدير عدمه يوجع القلب وهو الخوف، والتقديران يتقابلان لا محالة إذا كان ذاك الأمر المنتظر مشكوكا فيه. نعم، أحد طرفي الشك قد يترجح على الآخر بحضور بعض الأسباب ويسمى ذلك ظنا، فيكون ذلك سبب غلبة أحدهما على الآخر. فإذا غلب على الظن وجود المحبوب قوي الرجاء وخفي الخوف لضعفه، وكذلك بالعكس. وعلى كل حال فهما متلازمان. Ada kalau kisah urang bahari datang ke Nabi, Badawi datang ke Nabi, من يحاسب يوم القيامة؟ Ujar Badawi, من يحاسب يوم القيامة؟ Ujar Nabi, Allah. Alhamdulillah. Tetawa buliknya. Ujar Nabi, siapa handak tahu nang paling alim daripada makhluk Tuhan tuh? Sebab kalau nang ini nang yuhasib, orangnya Rahman, orangnya Rahim. Lamun nang mahisabnya urang nang gerang ganas, bahaya, bahaya. Itu pang inya. Nah, ini itu anunya, ma'rifatnya ini Badawi ini tadi. Nah, apalagi وكذلك بالعكس، وعلى كل حال فهما متلازمان، كما قال تعالى: ويدعوننا رغبا ورهبا. Jadi mesti ada takut dan raja tuh, ya kan? وقال عز وجل: ويدعون ربهم خوفا وطمعا. ولذلك عبر العرب عن الخوف بالرجاء، وقال تعالى: ما لكم لا ترجون لله وقارا، أي لا تخافون. وكثيرا ما ورد في القرآن الرجاء بمعنى الخوف. ذلك من عادة العرب التعبير عن الشيء بما يلزمه. بل أقول كل ما ورد في البكاء من الخشية فهو إظهار لفضيلة الخشية، فإن البكاء ثمرة الخشية. قال تعالى: فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا. وقال تعالى: يبكون ويزيدهم خشوعا. قال عز وجل: أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. Ya. Kisahnya anu kalau ini nah. أفمن هذا الحديث ini bacaan kananak nang panangisan jadi itu bukan bubunannya. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. Nah, itu. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من عبد مؤمن تخرج من عينيه دمعة وإن كانت مقدار الذباب من خشية الله تعالى ثم تصيب شيئا من حر وجهه إلا حرمه الله على النار. Kalau urang kalah ingat lawan dosanya, lalu sampai tatangis, keluar banyu matanya, فكذلك تدل مذمة الأمن على فضيلة الخوف المضاد له، بل نقول كل ما ورد في فضل الرجاء فهو على فضل الخوف المتلازمان، فإن كل من رجا محبوبا فلا بد وأن يخاف فوته، فإن كان لا يخاف فوته فهو إذن لا يحبه، فلا يكون بانتظاره راجيا. فالخوف والرجاء متلازمان يستحيل انفكاك أحدهما عن الآخر. نعم. يجوز أن يغلب أحدهما على الآخر وهما مجتمعان، ويجوز أن يشتغل القلب بأحدهما ويغفل الآخر في الحال للغفلة عنه. والله سبحانه وتعالى أعلم. الفاتحة. الحمد لله. نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وعذاب النار. صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Maaf.